Ярсамопелень ды раськень шкинемань покш эрьгелема чи. Кавшаня пряка, тантей лапшевник, весенень вечкевикс каймак, чов марто поза. Республикань раськень ярсамопельтне «Вкусная Мордовия» фестивальсэнть, конась юты уш ванды. Покшчинь инжетне вачасызь национальной ярсамопельтнень, конатне анокстазь инжень вечкиця республикань ёроков пидицятне-паницятне. Эдь эрьва велесэ пидема лувось юты эсь ладсо. Невтемга, Кочкурбуень Ташто Мурза велесэ ванстовсь суронь кашань кезэрень пидема лувось. Ярсамопелесь лиси аволь ансяк тантеекс, истя жо пек лезэвекс. Сейчас карматам пецька уштомо. Вачкасынек пенгтнень. Вачкасынек. Ой, пенгть сынь псить. Быстро пии кашась куроксто. Ой, авакай, ой, авакай. Сейчас вачкасынек крёстом. Истя, а мекс крёстом, наверное, ютковаст юты воздух и кирвазить бойкинестэ. Так. Цятордыть, цятордыть окойники. Кургов лутан седе. Уставатам кашень тееме. Трубам панжадо. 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 Вот, пока палыть. Уставатам суронь кашень пидеме пурнамо. Но васня таки кедем ёрвалцинь пецькадо мейле, тосо содось нарыя. Чугунонтень ёрвалцинь кедем. Лясынь. Шлинь. Суронь кашась пидеве истя. Васняяк суронь кашасо озность и свадьба одирьванть озность суронь кашасо, и эйкакшось чачи озность суронь кашасо. А мекс суронь кашасо сурось максы ламоксты. Каят вейке, саят кемень. Вот васня чистясынек. Саян кавто кружкат. Ямкс суронь. Она истя. Чистясынек мусорсто. Мне ведь чистоить. Чистясынек весе. Ней суронь шлясынек. Шлясынек. Кеце шлясынек. Васня эрзятне весе кеце шлесть. Весе шупа ведь кевнись понги. Ёжо маряви. И чугунонтень онкстасынек. Кавто. Кавто кружкат. Кавто кружка ямкс каятанок. Ну, истя и весе каяса, кода ули сонзо. Содасынек, что тесэ кавто. Кавто каинек. Сал каятанок. Сал кашась а вечки ламо. Суронь кашась сал а вечки. Аламошка каятанок. Ну, сахарынь, конечно, нарыя каятанок. Ну, истя каясынек. И ведь каян еще. Ведентезия кая. Так. Ведь эряви. Ведь эряви колмо каямс, потому что сон ламонзо. Колмо ведь каятанок. Ульнесь истямо ёвтневкс. Монь кондямо нузякс одирьвась, наверное, ульнесь. Лись мирдинень, а содасы кода суронь кашась пидеви. Ававтось тусь паксяв, мере пурнызе пецькас путнизе, мере урьванс, урьва, тон кашень кепсик. Сон мери, ладно, ладно, авай, кепсиса кашенть. Тусь урьвась, варштызе, ведесь потезе ямксысь, кайсь. А кода не кепсиса, саизе нардамопотс, и каштом лангс кепедизе, и полок лангс кепедизе. Ков ансяк эзь, уж мелензэ ававтынть вансы, шо латы прясак кустизе. Сась ававтысь роботасто, варштызе яму кашенть пецькасто, тандадсь натой, кашесяк тандадызь ашти тосо. А кепсемс, кода кашесь кепсемс, вана пись, сон весе веденть потезе, кайсь и кепсемс. А кепсемс истя эряви. Эряви каямс тозонь ловцо. Ловцо каямс эряви. Човорямс вадринестэ. Ой-ой-ой. Парсте човорямс. А еще минь кайсетянок те дурак куяр тыква. Каясынек тоже тозонь каясынек. Сон весе томави. Ну и каятанок ой. Кашесь пек ой ламо вечки. Ламо сунть а портяви кашесь. Вот истя и ававтысяк сась паксясто и ваны. Кашесь тандадызь ашти. Урьва, мекс эзик кепсе кашенть? Да, авакай, ды кода эзия кепсе? И каштом прась, и лату пряс кепсия, чтоб мелезэ туевель. Урьвакай, кашесь аволь истя кепсеви, кепсеви тозо ой каяви, ловцо каяви. И якстерьгады натой пецькас. Вот истя кашесь кепсеви. А ней путсынек пецькас. Васня тулкадсынек час пенень. Тулкадсынек. А сувне. И кашень путсынек томамо. Кода якстерьгады кашесь. Косо ухватись она. Ухваты сейчас. Пецькас тонгсынек кашенть. Ну, каша пидик. Тантейстэ. Ох, пецька боярава, пидик кашенть. Тюжасто, тантейстэ. Мельц туизе ярцыцятненень, гостненень, футболонь ваныцятненень. Сейчас ней таргасынек пецькасто кашанок. Боярава кашанок пись. Вот вансынек пись лезь. Кодамо тантей чизэ варчасынек. Ой, румяный тантей кашась ней. Час варчасынек. Ой, кашанок пись, тантей маряви чинизэ. Сейчас варчасынек. Панжсынек. Ох, кодамо мазый. Ой, ой, боцо. Ну, тантей, монсь шнаса. Тантей. Адя инжеть ярцамо. Мазы нардам потсто парясынек. Яла мерить, что кашесь лемсте должен ащемс. Вот. Адя инжеть. Варчинк кашанок. Вана кельме ловцо марто, может, ярцамо карме. Адядо миненек. Гастрономической фестивалень инжетне вачасызь аволь ансяк эрзянь ды мокшонь ярсамопельтнень, истя жо сыненст мереви варчамс прянть пидемасонть. Эрзя-мокшонь аватне панжсызь мокшэрзянь кухнянь весе салавачитнень, ды ёвтнесызь пидемань койтнень. А мельстуиця ярсамодонть мельга инжетнень учи покш эрьгелемачи. Республикань ёнкстнэстэ эсь коень артисттнэ невтить раськень культурань алкуксонь покшчи. Весенень, кинь ули мелезэ, мереви аволь ансяк ваномс, истя жо пелькстамс эрзя-мокшонь койтнесэ-кирдатнесэ. Невтемга Норовава ансамблясь невтьсы, кода Ташто Мурзасо ильтить тундонть. Сюротне паксясо, ломанде сэрей, но Ваня комбайнасо, держасон тетей. Но Ваня комбайнасо, держасон тетей. Вейке до каманя, варштась Ваня сельс, лодка в те комбайнать Ваня, сак мартонок весь. Лодка в те комбайнать Ваня, сак мартонок весь. А прядови «Вкусная Мордовия» фестивалесь покш ялгаксчинь хороводсонть. Омбо масторонь инжетне ды республикань эрицятне кундыть кедьсэ кедьс. Ды музыкальной коллективтнень седямост ало чаразевить ламо раськень кужосонть. Екатерина Евстигнеева, Александр Данилов, Од пинге программась.